Nang isayangkat dagiti membro iti Philippine Institute of Civil Engineers, Ilocos Chapter, nga indadoolwan ni Engineer Nestor Pajaro, nga nagdalos iti kanal dito syudad Tibigan. Daytoy a programa ket nationwide nga rinambakan dagiti kaming iti inhinyero, nga addaan tema bawasan ang basura, bawasan ang baha. Aditan nga timulong met dagiti kaming iti Philippine National Police iti nasao nga syudad, nga indadoolwan ni Police Senior Inspector Nestor Caballes, Beta Sigma, Sigma Beta, Arescom, Wenno Army Reserve Command, nga indadoolwan met ni Lieutenant Colonel Alfredo Lasso, City Government, Ken Bats 81, nga engineer. Ti Philippine Institute of Civil Engineers apo at the calendar of activities mi tatta dayto ti directive nga naggaputi National PICE. Yung aside from that, into no April 30 dapat coastal cleanup medyo rapid up kandon. Kadwan na gaputa dakam ti Ilocos kadwan na nagaputi University of Northern Philippines nga madagaputi Manila. Ami nga nagbasbasa nga mga nakabase ti kwan Ilocos tatana po. Iti purpose daytoy a programa ket maliklikan iti layos, babaen ti panagdalos iti kanal. So daytoy iti napanunutan iti nasao nga grupo. Ket ditan nga nagyaman ni Engineer Pajaro kadagiti nakipagpartisipar kanyada, kaming iti media, kang runaan at iti press corps, tadakkel iti tulong nga nanging pakaammo iti publiko, nga dakkel iti serbi iti panagdalos iti kanal. Napanak nakikoordinate ni Apo Mayor Eva Medina ket tinayaban natin City Engineers Office so that tinang i-designate dito nga lugar. Dito ti mesa nga nabatbating handapin nga nadalusan. Nako namit ni Lieutenant Colonel Lasso, nga voluntaryo daytoy asim malida, ken agyaman dala unay, tanaayabanda daytoy a programa. Dito ket may isang trabaho iti member ti First Ilocos Ready Reserve Battalion nga iso ti kami i-administer train ken i-develop tapno iti kasta makipag-participate ti kasla kumada ito'y socio-economic project ti government ti Ilocosur ken iti dadumapay nga aktibidades iti probinsya ti Ilocosur as far as ito'y national development is concerned. Kang kanayon kami nga sumalsali iti kastoy aganwat, basta mapakamuan kami. Daytame tinakuna ni Police Senior Inspector Nestor Caballes. Damot 21 kami nga simali nga iti PNP. Dagitoy PNP gitoy organic ken OGT mi nga police agaputi Maritime National Service Unit ken trainee iti Regional Training School ti Region 1 ti San Fernando, La Union. Dito may tibalaag ni Engineer Nestor Pajaro kada tayo. Kadagiti publiko apo daytoy kumati pangrugyan tayo met 10 nga mangdalos tiglalaw tayo. Dagiti basura tayo i-dispose tayo nga nasayaat. Para kanya tayo melamin. Iwasan tayo ti baha. Muta may tinangyari jay Manila din jay Typhoon Ondoy. Ket gapo ti basura so nga binaha ti Metro Manila idi. So nga mabalik iwasan tayo dito ibiganin tatatana sa papay. Para iti press corps, Ryan Pardo.